Tá an seo fíor-thábhachtach doing don ceantar agus sin gúil sin níos tábhachtí ná riamh gúil muid takealó agus is all gúiltúir agus ar deanga chuircan cín. Fáilte go dtíobh thaispeáint salbhéta baile bhna cóiré, go dtíobh an thaispeáint i bhíon déanaí locha le spúc sa léir a bháin chun saol na talbhéta sa scóta a chu óscáin na líne. Ó hina le tá sé treis fás go mór, agus inis tá sé lá na comórta sí capal, ba, chuire, gaiir, a líon agus ceadíochta, guaon gafadóirt agus leaghain. Táid ag chuir Olin bhúscrí chun cín inmh agus na céirdeanna go léir a bhaintach leis an Olin agus céird na bearthóireachta é féinnig comma dul míos an céird nuair bhíos anmh ní raibh rógam ach é ólam dul míos an bearthóireacht dul methúirt agus bí mé a dhéanamh bhí an tóraigh ar fáid agus buinm anhangú bhas ealaíon na sethe, céird de sethe agus is breala mé. Tá anás ar an bheithan sa láirnénig ag an seo agus mollam go mór na daine tá tréis é agur an coiste thaispeántas agus mar écan tú tá chéir an seo tá dathí dír tréis é luma agus tá muidir tóchan an plísa Olin sin díreach hiag an sníomhí an seo tá inas tréis teacht ó máiste na féile ar maidin thaispeántóing an bailach chun an Olin a dhíisteach agus ní gá é a ní nó é a glána nó éonrad úsáin sé díreach ón lumra agus bugad muidir rá agus tá úna an seo agus tá únig ag thaispeántóing an bailach chun feltú a dhéanamh. Díon mí an ceann seo seachtain seachasa an seachtain seachasa. Díon mí as mo ceann féin, you know what I mean, ar bhéon pictúra gom agus you're tá na dána anna yes agus smála mé. Támann seo agus táid thaispeáint roinnta na mamaigh atá gin, atá dúchasach agus nábhthúchasach an seo an éireann, so is earraí seo, feiceann tú iad i gcuid timpeall na háite ag drapan na crín go léir agus é na canóna. Tá féicle deas láidir acu chun na canóní sin ithe. Ach mincé seo, ní cóir go méid an ceann seo a gcuin na éireann, is as tuaisceart Americá iad agus bhí siad an seo tuiscarbh na fearmach a gin do na fionna atá acu. Im líana chailimar ar carar dílis tónaí Kelleher. Bhí tónaí an gníomhach in agún an thaispeántas agus bhí an simige sa ba go háirithe sa limousines. Is cailún mór dúin é agus ainmhithe óin go léir é inmh. Tá atmosfér anna bhaith ansas, tá slú mór ansas, tá lán rudaí agsúil, but an buntana bhas, tá basúla sin seo na gaiir ar báil, bheith cuairt brán son. Sáláint sa gur le dógan sa leis gúntach, badósta leis gúntach búla mo cháirdan sa. So yeah, sin an príomhrad. Yes, na le dóg éiscint i grí timpeall agus an méid spórt atá a chuinmh níl an bhaisteach beag i choréan bach ar an látá ag na lenaí, so sin rud anna táachta. Tá muid le chéile gach blion timpeall mí a brán nó bealtainna chun túsachar leis an agrú agus bíon an méid sin ibre ceapfa tréis blion bháin go bhfuil béimiid go brein ó an blion seo chuing, but bíon an méid sin ibre arsúil gach éon bblion agus le cúnamh dé lenig sé roiig gur feicth tam líon inne.